Oˇ htaˇ mehˍ Pine Flat Lakeview. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ chaw ngaˇ beˬ lo la ce. Suhˍ hpawˇ mawˇ maˍ chehˇ te le. Mawˇ suhˍ naˉ ve chi. Hotel liˇ haˍ kiˇ cawˬ leh k'o, naˉ hotel te, naˉ ve hotel. Hk'aˇ g'a piˇ chehˇ naˍ ve. Saˍ piˍ caˇ kiˇ cawˬ leh k'o hotel. Chi liˇ hotel ma. Awˬ piˍ hk'aˇ chehˇ naˍ. Hk'aˇ chehˇ naˍ. Hk'aˇ maˇ hk'aˇ shu laˇ haˍ chehˇ maˇ la. Chaw sha chaw paw teˇ hpaˍ. Kaˉ yaꞈ jaˇ lo. Yawˇ ve henˇ caˉ te kehˬ ce. Kaˍ viˉ a leh henˇ caˉ. Chi ve ce mehˍ henˇ caˉ. Naˍ lo suhˍ tuˬ hk'a lo hk'a pe g'uˇ choˬ kaˍ viˉ tuˬ teˇ ngawˇ hehꞈ. Teˇ ngawˇ htaˇ. Hkawˇ nyi maˇ hpiˇ tehꞈ shu shawˍ k'aw ve shu. A moˍ teˇ htawˇ e, a k'oˆ la mawˇ shu naˉ ve. Chaw maˇ cawˬ la yaꞈ hpehꞈ te. Kaˇ laˇ henˇ caˉ hk'a hpehꞈ. Hk'a ve hkawˇ chaw chehˇ chehˇ naˍ, chaw maˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ maˇ tawˉ ve. Ngaˬ chaw yaˇ ve henˇ caˉ nyi a, hehˉ piˍ viˉ a ce. Ngaˬ laˬ ngaˬ hpehˇ te naˍ. Iˉ g'a hpehꞈ la e. Gaˬ ve htaˇ. Okay, okay, ready, ready. Hk'a lo ka ve. Dawˇ shiˍ cawˬ shehˍ laˬ maˇ maˇ k'ai. Naˉ ve ha suh hk'a piˇ a ce. Naˍ lo ngaˇ chehˇ gaˇ gaˇ te a ce. Paˍ na viˇ jaˇ ve ce law, viˇ jaˇ. Viˇ jaˇ, viˇ jaˇ. Cuˇ vaˬ hehꞈ. Naˉ ve hk'aˬ chaw te a mehˍ. Yawˇ nyi a mehˍ naˉ. Maˇ cawˇ la. Hk'aw ga le. Hk'e le la. Maˇ ga. Zuhꞈ miˬ zuhꞈ ma te. Ngaˬ maˇ mawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ maˇ mawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ maˇ mawˬ hpehꞈ ve. Hk'a hpehꞈ htaˇ, hk'a hpehꞈ ve. Hk'a hpehꞈ ceˇ, ngaˬ maˇ mawˬ piˇ caˇ la na. A lo leh maˇ mawˬ. Baˆ piˇ htaˇ, baˆ tuˬ ceˇ mehˍ na. Baˆ tuˬ, baˆ piˇ htaˇ na. Baˆ tuˬ. Baˆ tuˬ ceˇ na. Hk'a lo leh. Taˇ pa tuˬ. A kaˉ htaˇ tuˬ tuˬ. Pa tuˬ. Maˇ geh baˬ laˬ, hkeh baˬ laˬ. Naˉ ve g'a nyi law ceˇ mehˍ. Yawˇ hpawˇ suhˍ tuˬ ve naˉ ve k'awꞈ pehˍ leh ve nyi ve k'oˆ a ve. Kaˇ laˇ. Naˉ ve ci kehˬ ce. Naˉ ve te ve ngaˇ maˇ hkawˇ le vaˬ. Hkawˇ la ve ngaˇ chaw pa ve, miˬ caˇ meh pa ve. Pa ve. Paw paw law chehˇ la laˬ. Awˬ neh piˇ a ve maˇ heˆ ve. Aˬ meh te htawˇ la law chaw. Ngaˬ nyi yaˇ chi tcuhˬ hteh gaˇ yaˇ. 20 minute leh shiˍ, 10, 15 minute. 15, 20 minute leh shiˍ. Miˬ dawˇ suhˍ keˍ law. Chi ve nyi ve kaꞈ yaw law. Ngaˬ hui caˇ ci caˇ la. Ngaˇ htawˇ ve naˉ ve ku ve law mehˍ. Ngaˇ htawˇ ve naˉ ve ku ve a. Hk'e te ve hk'aˬ chehˇ maˇ chehˇ iˉ kaˇ a. Hk'aw hk'a maˇ paw la. Hk'e te yawˇ hkawˇ nawˬ k'oˆ huˉ a law. Te leh ve. Ngaˬ mehˍ mawˇ jeˇ la ve chi la mehˍ. Mawˇ cha cha la leh mawˇ jeˇ la ve ngaˬ ha. Mawˇ jeˇ la ve. Mawˇ cha cha la leh mawˇ jeˇ la law. Hk'e te ce hawˉ, ce hawˉ chaw. Nyi chehˇ, mawˇ jeˇ la ce. Law kaˉ lo ngaˬ chaw. Chaw, ngaˬ chaw. G'a, awˬ meh shiˍ shiˍ hk'awꞈ caˍ caˇ leh tiꞈ chehˇ. No, haꞈ na cuˇ a sheˍ. Chaw yaˇ ngaˇ chaw. Ngaˬ k'aˉ kehˬ. Ngaˬ maˇ chi te meh le hk'e lo tawˇ ve nawˬ kaꞈ le gaˇ leh. Ka chaw viˉ tuˬ la ngaˬ bawˬ. Ngaˬ ka tuˬ caꞈ viˉ tuˬ la suhˍ. G'aˇ hpawꞈ mawˇ la g'aˇ ce ma la nawˬ. G'aˇ, oˇ ve, awˬ haˉ law. Yaˇ pehˇ g'aˇ hpawꞈ mawˇ ca ce. A miˬ shiˍ, a miˬ shiˍ ca caˇ ce meh. Hk'aˬ nehˬ ca nawˇ a ce. Hk'aˬ nehˬ ca leh. Hk'aˬ nehˬ ca leh awˬ nuˇ nehˬ nuˇ leh caˇ ce. Awˬ viˉ le meh gaˇ gaˇ meh. A lo. A tuˬ to le na, chi ke tuˬ ce. Prepare shaw te a yawˇ yehˬ lo a. Hk'aˬ nehˬ ca nawˇ tuˬ leh. Cho le ke lo. Teˇ a shu ciˇ tuˬ na. Teˇ awˬ hpaˇ mawˇ ciˇ leh teˇ awˬ miˇ ma ciˇ chehˇ a. Laˇ gaˇ ve. Awˬ na teˇ awˬ hpaˇ mawˇ ciˇ chehˇ a. Awˬ pa taˍ ve leh. Chi jaˇ lawˬ e lo nuˬ iˉ ciˇ gaˬ chehˇ lawˬ e. A htoˇ le. Taˍ vaˇ te vaˇ. Laˇ huˍ laˇ suh na. Te daˇ. Yuˬ law mehˍ na g'aˇ pa haꞈ. Mehˍ mehˍ iˉ hpaˇ, iˉ hpaˇ leh yawˇ haꞈ. A miˬ teˇ shiˍ haꞈ hawˬ. Iˉ htaˇ maˇ laˇ sheˍ law. Yes, kawˆ gaˬ a. Mawˇ jeˇ maˇ laˇ hpehꞈ ve a ciˉ nyi pawˆ mawˇ jeˇ shaˉ leh. No, not really. Not really. Canopy ve maˇ nga na. Maˇ g'a sheˍ. Cawˇ chehˇ ma. A chi mehˍ laˇ gaˇ ve mehˍ. Yaˇ caˬ ha teˇ ceuˬ ngaˬ kuˬ taw te taˇ. Tcuh paw paˇ leh yawˇ haꞈ. Yaꞈ kuˉ ehˉ iˉ shehˆ hehˆ. Naˉ ve mehˉ la iˉ htaiˇ. Iˉ htaiˇ na chi lo. Iˉ htaiˇ ca. Iˉ htaiˇ ca. G'a ve mawˇ suhˍ na leh. Mehˍ shawˍ laˇ gaˇ ve mehˍ yaꞈ pehˉ a, co teˇ pawˆ the same place. Vuiˬ taˇ ceˇ mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ, nyi mvuhˇ shehˍ mvuhˇ gaˬ k'oˆ ve yaˇ mehˍ. Ngaˬ hui te maˇ zuhꞈ te ve. Yaꞈ piˍ taˇ shaˍ yiˇ, ngaˬ chaw shawˍ laˇ ve, teˇ yehˬ leh maˇ la sheˍ mehˍ laˇ. A pu a piˍ, chi teˇ shiˍ a, heh geh giˇ tuˬ yaˇ. Chaw yaˇ iˍ ve maˇ la le a mehˍ. Chaw yaˇ iˍ ve maˇ la le a mehˍ. Awˬ hpawˇ mawˇ maˇ paˍ tehꞈ na lawˬ. The twins went to Ocho. They're gonna have a ride home later. Mawˇ shuˍ naˉ ve ce mawˇ hk'ai. Pu a piˍ yiˆ teˇ pawˆ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ lawˬ teˇ hkawˇ ga yaw. Kaˇ la teˇ hkawˇ ga yaw. Chi teˇ hkawˇ choˬ law leh biˬ law. A miˬ awˬ Three River lo k'ai na lo. A kanˉ maˇ zuhꞈ te leh. Hpaˍ hpaˇ ve leh hpaˍ hpaˇ lady maˍ te ve laˬ yaˇ. Chi maˬ teˇ hpaˍ hpaˇ te meh. They have a special touch. My touch is so sweet. 'Cause I'm full of sugar. Saˍ liˇ piˍ. Nawˬ iˉ htaiˇ, iˉ htaiˇ nawˬ lo piˍ ceh saˍ yoˬ le. Teˇ ceuˬ na yoˬ taˇ te, taˇ te yaˇ paˍ. Boneless thigh. And like teriyaki, you know, like chicken teriyaki like that. Five la le, ca ha teˇ ngaˇ chaw. Saˍ laˇ hpuˇ. Saˍ liˇ piˍ caˇ. Choˬ lo yawˇ ve nawˬ ve liˇ a na. Chi teˇ ngaˬ ve ngaw choˬ. Ngaˬ ve a htoꞈ na maˇ kiˬ yoˬ. Chicken dollar. Yes, yes. Maˇ miˬ shiˍ hk'aw ca ce. Yes, neˇ jaˇ mehˍ awˬ chi ve mehˍ. A miˬ ngaˬ naˉ half te leh jaˇ leh. Chi maˬ teˇ hpehˇ jaˇ hk'aˬ lo la keh. Jaˇ la law, ngaˬ chaw bawˇ ha yuˬ hpehˇ viˇ tiˍ jaˇ la law. Chi ve hk'aˇ nawˬ lehˬ ve g'a k'ai a caˇ gaˇ e. Chi ve maˇ k'oˆ piˇ hk'a piˇ ve laˬ yaꞈ suhˉ. G'a caˇ la mehˍ, a mawˬ ngaˬ teˇ chaw maˇ yuˬ maˇ caˇ mehˍ. Cawˬ leh g'a caˇ mehˍ. Chaw bawˇ ha yuˬ hpehˇ viˇ chaw hpehˇ mehˍ. Iˉ hpaˇ iˉ cuˇ yaꞈ cawˬ chehˇ law. Ngaˬ bon e shiˍ chehˇ leh. Maˇ bon. Ngaˬ bon e shiˍ chehˇ leh. Chaw hpehˇ yuˬ te. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te ngawˬ chehˇ hk'aw hk'e te meh oˇ naˍ le. Ngaˬ teˇ ceuˬ teˇ a ceh meh a mehˍ te k'o te meh. Lawˬ kaˬ lo ca te caˇ giˇ tuˬ leh piˇ. Teˇ ceuˬ ka mi, ka mi chehˇ te. Teˇ ceuˬ meh te caˇ a htoꞈ liˇ meh caˇ k'o law. You guys say hi to the YouTube. To Nele's YouTube. Hi, YouTube. Remember our commercial? Hey, what happened to your sausage? Suhˍ caˇ hk'a ve, suhˍ caˇ hk'a ve. Mehˇ htaꞈ chi ve a tehꞈ maˇ tawˆ tawˆ ma ve miˬ. Nawˬ hk'aˇ k'o meh, nawˬ hk'aˇ k'o meh te nawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ hawˉ ce. Hpaˍ hpaˇ leh teˇ maˬ te viˇ la. Naˍ baˬ liˇ ngaˬ hawˉ a shu ve le. Naˍ baˬ liˇ ngaˬ hawˉ e mehˍ. Ngaˬ ve cuˬ yiˇ g'a caˇ yaˇ mehˍ jaˇ mehˍ jaˇ. Naˍ baˬ liˇ g'a caˇ dawˇ. Yaˇ chi ve beˇ chi ngaˬ yawˇ naˍ baˬ ve a htoꞈ ma. Suh miˬ miˬ teˇ paˇ naˍ baˬ g'a caˇ dawˇ. Neˬ ngaˬ hawˉ e, taˍ suhˉ a maˬ hawˉ e leh. Te ngawˬ leh te. Ngawˬ mehˍ taˍ shuˍ g'a caˇ lawˬ yaꞈ k'o, taˍ shuˍ yiˇ ve caˇ te caˇ maˇ hpehꞈ ngaˬ. Ngaˬ ve a, k'o leh te awˬ g'awn maˇ hpehꞈ a k'o. Ngaˬ ve a, ngaˬ ve a shu te leh hk'aw lo k'o, hk'aw leh, a gaˇ shu chaw g'uˇ maˇ oˬ ce. Chi ve hk'aˉ jaˇ leh mehˍ. Chi ve hk'aˉ jaˇ leh yuˬ caˇ maˇ hpehꞈ, hpaˍ hpaˍ te caˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hk'aˉ nawˬ la leh caˬ te caˇ tuˬ. Hehˉ hpawˇ htawˇ ve, a hk'a taˍ hkuˇ ve, ngaˇ htawˇ ceh na lo. Meh gaˇ gaˇ ni. Awˬ hkeh mi leh mehˆ tuˬ awˬ hkeh hawˉ caˇ e. Yaˇ. Awˬ yi mehˆ awˬ yi. Awˬ yi awˬ hkeh hawˉ caˇ meh jaˇ meh. Cuˇ cuˇ taˇ taˇ leh chaw yaˇ haꞈ jaˇ ce a pa G'uiˬsha. Yaˇ pehˉ teˇ pawˆ liˇ ngaˇ maˇ yehˬ kaꞈ te leh, g'a hpaˇ daꞈ la leh, la leh chu lo kaꞈ lo ngaˇ g'a peꞈ haꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, nawˬ bon chiˇ mvuh yaˇ hk'e te nawˬ pehꞈ la sheˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'uˇ tehꞈ maˇ caˇ htaˇ hk'aw lo nawˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh leh caˇ leh, awˬ suhˍ awˬ g'aˇ shaˍ cawˇ tuˬ gaˬ ve sheˍ le leh chi hk'e te g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ le G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ na ve te leh haꞈ caˇ haꞈ tawˆ e teˇ hpaˍ le, teˇ yanˇ te teˇ yanˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ na ve leh g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha sha leh gaˬ ve sheˍ tehꞈ, pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pehˍ caˇ dawˇ laˬ leh chaw g'a ha piˇ g'a teˇ pehˍ caˇ dawˇ laˬ leh yehˬ lo k'oˆ ve teˇ hk'e te pa taw, k'oˆ ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha nawˬ awˬ ha sha leh gaˬ ve yaˇ k'awꞈ yaˇ kaꞈ lo le maˇ g'a lo ma shiˉ k'oˆ ve neˇ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ peꞈ sheˍ lawˇ sheˍ yawˇ hk'oˆ le maˇ g'a tuˬ le gaˬ leh, shawˍ chehˇ chaw teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha nawˬ awˬ ha sha leh gaˬ leh te ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ le le yawˇ hk'oˆ le maˇ g'a tuˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ ha sha leh gaˬ la, lawˬ leh chiˇ mvuh leh caˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. A viˉ vaˬ paw paˇ ngaw chaw meh yawˇ bon la yawˇ. Awˬ chiˇ hk'a pehˇ meh laˬ. Ngaw shaˍ ceh awˬ chiˇ. A htoˇ htoˇ le nyi awˬ chiˇ. Maˇ jaˇ lawˬ leh, a ciˉ, nyi ke taw maˇ chehˇ maˇ leh maˇ shiˍ te. Yaˇ mehˍ, gaˬ miˬ chaw la mehˍ. Ca nawˇ naˉ lawˬ cawˇ, ca nawˇ hpu lawˬ cawˇ la. Ca nawˇ hpu, ca nawˇ naˉ chi caˇ leh te chehˇ. Laˬ tawˇ geh caˇ meh jaˇ mehˍ, laˬ htaˇ mehˍ. Taˇ suhˍ la tuˬ tuˬ la. Heˆ ke pe yaˇ k'o, yehˬ awˬ naˆ kaꞈ le heˆ le heˆ. Tawˇ ve yawˇ ha, yawˇ ha tawˇ ve hk'aˬ gaˇ nawˬ. A htoꞈ tawˇ ce la. Uiˍ maˇ ce la shiˍ hpaˇ yaˇ. Yaˇ k'o tawˇ ve tawˇ yaˇ k'o. Uiˍ kiˇ maˇ cawˬ ce yaˇ. A mawˬ teˇ htawˇ pa naˉ g'aw mehˍ uiˍ kiˇ maˇ cawˬ ce. Ca yiˍ ha ca yiˍ tawˇ ve ca yiˍ. Ca yiˍ. Chi hpaˇ tawˇ ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ tawˇ hkeh ceh maˇ oˇ law law. Ca htaˇ ca yiˍ. Tawˇ ve nawˬ hk'aˬ gaˇ nawˬ. Chaw lo lawˇ kaˇ lo caˇ chehˇ, lawˇ kaˇ lo caˇ meh leh, chaw lo ca, caˇ piˇ caˇ laˇ law piˇ-oˬ, cawˬ chi hk'a hpehꞈ. G'a caˇ law, g'a caˇ law laˬ. Shiˉ suh shaˍ mehˍ pawˇ lehˬ, shiˉ suh caˇ ha ceˇ mehˍ. Caˇ ha ceˇ mehˍ.